umzimba. Amen. Athathe ngokuphethe Noah naye wayeseliwayini Noah. Akabikho ngxaki. Hallelujah. Aqonde futhi ngasezikotele pha kwakhe athi kwasekhani emtshatweni yaba nguYesu owengeza iphandle yakhala iwayini. Aqonde makayithathe iwayini aqonde isisu. Amen. Inkomo iwayini. Amen. Uvese kuthiwa ulahlekwe imali akayazi imali akiphi kanti iwayini. Amen. Alahlekana ngamandla akhe akawazi amandla aphi agqitye iwayini. Amen. Alahlekana lithemba akayazi ithemba liphi ligqitye iwayini. Amen. Akwebe ekuseni akazazi uxoxiswe yintoni ugqitye iwayini. Amen. Hallelujah. Kanti ubuyisela ngenxa yenkumbulo iwayini uyisela ezingqondweni zoba andiseli kubalisela ndiyenzele ukukhumbula yena ngoba ndilapha nje ndivuyela uba yena emkhethile. Amen. Hallelujah. Amen. Masihambele indlela sihambele ukukhumbula yena ngowahamba indlela uyazihambela thina. Hallelujah. Mama masihambe isini enkonzweni singasahambeli thina sihambele yena owasihambelayo. Hallelujah. Masihambeni sihambe zonke indlela zobomi bethu singasahambela thina sihambele yena owasihambelayo. Hallelujah. Babela wenzenze uThixo okunithanda ngakho ude wancama unyana wakhe kuphela bakatheni amzele ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali. Amen. Abe nophilo kunaphakade. Amen. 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 Siyabela endleleni ngoba indlela yobomi inde. Hallelujah. Kodwa sizincame thina. Jesus. Sihambele lona owancama obomi bakhe for thina. Amen. Ngoba iBhayibheli osuke ethanda ukundilandela mina yena makasincame. Amen. Hallelujah. Amen. Wonke uzincame wena uzokwazi ukungena kubomi bokhumbula owancamela wena. Amen. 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 But if usahambela wena, if usenza usenzela wena, ozwela uselfish. Amen. Hallelujah. Amen. Anamaxhuku uthethe ifish. Amen. Kanti wena yonke into ithi wena yonke into yakho. Hallelujah. Kanti funeka wenzela abanye. Amen. Uthandazela abanye. Amen. Ukhonzele nabanye. Amen. Hallelujah. Amen. Ngolo hlobo uthi uzawukhumbula. Amen. Uyesu uzawukhumbula. Amen. iBhayibheli kwaMateyu 28 ithi phaya uYesu Kristu wathi nina imali asekunene nina ngasakuncane. Amen. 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 Abuza abantu bajonga abalakazi. Amen. Ngeke kwenze njani. Amen. Wathi bangasekunene kungenqaba ndathi ndilambile banika ukutya. Amen. Ndathi ndinxaniwe banika amanzi nasela. Amen. Ndathi ndigula bandivizithele esibhedlele bayondibona. Amen. Ndathi ndingenamntu baba ngabantu babo. Amen. Ndathi ndingenamhlobo baba ngabahlobo babo. Amen. iBhayibheli kuxela abantu babuze uba hayi Yesu zange sakubona ukugula nje, zange sakubona usesibhedlele nje, zange sakubona ulambile nje, zange sakubona ungqiba nje, kanjani uba utsho kanjani? Athi Yesu ngela xesha laa nto uyenze komnye umntu phaya emhlabeni usenzela Amen. usenzela kum wawukhumbula mna. So indlela zokukhumbula uThixo yilaa nto uyenzela omnye umntu phi emhlabeni. Amen. Aphindele endlini kaAbraham. Amen. Amen. Siyakwazi uqamba ngabantu aba. Amen.